Meddwl am y cam nesaf yn eich gyrfa nyrsio. Gallai gig yng Nghymru eich helpu. Gyda threfniadau gwaith sy'n ystyried y teulu, dyw nyrsys fel Emma ddim yn gorfod dewis rhwng bywyd teulu a'i gyrfa. Mae Emma yn brif nyrs ward ac mae ganddi'r opsiwn i ddatblygu ei gyrfa ymhellach. Ond mae ganddi lawer o amser o hyd i dreulio gyda'i theulu. A gyda hyn i gyd ar garreg y drws, mae'n gallu gwneud yn fawr o'i hamser rhydd. Dewch o hyd i'ch cydbwysedd rhwng bywyd a gwaith yng Nghymru, yn union fel Emma.